Hanjaro lambi pamjaba nangna chatningdre pamba mai kaidu da thamoina khallaroi wakhal kauna bagi hotnare nungsiba pamba khuding matai lakrage taningna ngaijarakpa nungsibi nangina pau Fangdraba thamoi sina oidabagi mai chakna kayani aigi famda nangna piram liba chaina nungsibagi loi naidra lamai sisu khomjille piranu mai sha halak no muktang awaba khangbai pangal suloi kre saklam barangi panthungi wasak kaurabara nangna hen bamagi ngasi sulepli nangi damagai ichil na kanglaba turban mataida thamoi da chetna thajaba thamli halak ni themna ni nakta